بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. Ассаламу Ӏалайкум, салам-маршалла ду, махкахой. Суна тахана вай къамелехь билгалдаккха лууш дерг вайца тӀаьххьара бина болу сацам и бу, и постановление цӀарах, къоман трибунал кхолла еза аьлла вай бина болу сацам. Цу тӀехь коьртачу декъехь вай билгалдаьккхинарг, вай билгалдаккха лууш дерг хӀун ду? Вай тӀаьхьарлерчу масийтта бӀешерна чохь нохчийн къоман тӀехь Россин пачхьалкхо дина, лелийна зуламаш, дина талораш, вай таханлерчу дийне долуш, хӀокху тӀаьххьарлерчу масийтта бӀешерна чохь оцаьрга хилла долчу зуламех кхоччуш, дуьненан юкъахь лелаш долчу низамашна тӀе тевжина, я вешан Ӏадаташна тӀе, гӀиллакхашна тӀе, низамна тӀе тевжина, вай билгалдаьккхина дац, хадийна мах бац цара вайна дина долчу зулам. ТӀаккха и ца хадабар, и хӀинццалц вай и трибунал ца хилар, и ца кхоллар, иза вай къомана эшаме дара аьлла, цунах дешна а ду вай. Амма таханаллалц вай и дан аьтту ца хилла, вай оцу тӀехь къахьоьгуш хиллехь, хьалхарчу декъехь вайн билгалдаккха лууш дерг хӀун ду, дуьххьара тӀом дӀабаьлча, и тӀом дӀа ма беллинехь, вайна оцу тӀеман тӀаьхье вайна дина долу зенаш, вай хилла дараш, вай бохийна мохк, вай ягийна ярташ, вай йохийна гӀаланаш, уьш дерриге а чу а лоцуш, хӀокху дуьнене орца а даьккхина, вайна тӀехь диниг Ӏазап хилар, вайна тӀехь йиниг харцо хилар, и дӀакхайкхадар метта вайна оцу вешан мостагӀчунна тӀехь ваьш баьккхина болу толам, и кхайкхабар, иза дийцар, оцуьнан хьалхе яккхар, иза вайн хьалхе, оцу хӀуманна хьалхе яккхар вай, тӀаккха ваьш тӀехь дина долу зе, зулам, вайн оцу оьрсаша вайца йина йолу харцо, иза вай дуьненан юкъараллига я Россига шега цаьрга дӀакховдадар доцург, цара дина долу зе меттахӀоттур ду аьлла, цара тӀелацар доцург, кхин цхьа а тайпана, кхин цхьана а тайпана тӀечӀагӀдина, дуьненан юкъахь лелаш долчу низамашца вай билгалдаьккхина дацара иза. И билгал ца даьккхара вай, цаьрца биниг машар, барт хир бу, хӀунда аьлча вай гӀуллакх даха дезаш ду, шина пачхьалкхан юкъахь хила езаш йолу юкъаметтигаш, уьш билгалъяха пайдехь а карийна, оцу тӀехула дӀагӀур ду аьлла билгалдаьккхира вай. Амма оцу пачхьалкхо ша уггара, шаьш массо а хенахь гуттара кхечу пачхьалкхашца, кхечу къаьмнашца шаьш еш йолу харцо йира цара вайца оцу хӀуманна тӀехь. Цара вайца договор подписать йира, 1997-чу шера чохь, кхидӀа йолчу заманна цкъа а цкъа тӀом хир бац, кхерам хир бац Россига. Муьлхха а политика, экономика, муьлхха а долуш долу цакхетар, къовсам а переговорашца, дийцаршца къастор ду аьлла. Амма и цара эцциг соцам яра, и шолгӀа тӀом баккха шайн кечам бина шаьш бовллалц. Церан кечам тӀеман гӀирсашца беш кечам бацара иза, пропагандиций, информационный, вай васт дастам доккхуш дуьненна хьалха, вай дастаме гойтуш, нах идораш, деш долу талораш, вай чохь лаьтташ долу, цхьа а низам тӀехь доцуш лелаш долу хьолаш, уьш Ӏура а дохуш, уьш шаьш деш делахь, шаьш нислуш делахь, оцу тӀехь къахьегара цара, вай къоман юкъе барт бохийра цара, бусалба дин тӀехь. ТӀаккха вайна чу юха тӀом беара цара. Амма и цара шолгӀа тӀом чу беача, вай 2004-чу шера чохь дара, Аслан Масхадов указца вай иштта государственный пачхьалкхан цӀарах комиссия кхоьллира вай, вай чохь цара дина долчу тӀеман зуламийн хьокъехь дац. Оцу комиссино болх бира, йо Аслан дӀатарханчул тӀаьхьа, таханлерчу дийне даллалц оцу комиссино бина болу белха тӀехь, оцу беш болчу болх тӀехь вай 2018-чу шера чохь, 2018-чу шера чохь, 2018-чу шера чохь Гаагехь вай чуделла бехкхаттаман гӀуллакх Россия, Россия куьйгалхошна дуьхьал, цара вай чохь дина долчу зуламийн хьокъехь. Амма хӀара таханлера кхо шо дузуш, цунах вай хилла цхьа а тайпана, цкъачунна меттахдаьлла хӀума дац. Вайна хаа а хаьа, хӀунда аьлча дуьненан юкъахь долуш долчу, лелаш долчу низамашца таханлерчу дийнахь цаьрца царна Россин пачхьалкхаца болу бехк-хаттаман гӀуллакх, царна дина долчу зуламех цаьрга жоп дехар, дӀадоладалар, дӀадахьар, оцу гӀуллакхана шен-шен болчуш ю яхьа езаш, ткъа тахана долчу хьолехь а, тахана кхоллалучу хьолехь а и хир долуш дац. Амма вай хӀетахь и вай оцу трибунале и гӀуллакх дӀалуш вай элира, ши-кхо шо даьлча, вай хьакхара и гӀуллакх листа а деш, цунна бехке болу нах жоьпе оза ца болабахь, вай вешан бакъо хир ю национальный трибунал кхолла. И бакъо ю тахана вай билгалъяьккхинарг, вай дуьненна довзийтинарг. Ткъа и хӀун ду? Таханлерчу дийнахь оцу трибунало дан дезаш дерг, лело дезаш дерг, и хӀун ду, и муха хир ду? ЦӀахь, арахь вай таханлерчу дийнахь оцу оьрсийн эскархоша, церан куьйгалхоша вайна бина болчу оцу тӀаман тӀехь вай чубеана болчу тӀамо зенаш дина, зуламаш дина дукха нах бу вай. ТӀепазбайна нах бу вай, бӀеннашкахь, эзарнашкахь кхелхина нах бу вай. ГӀаланаш, ярташ йохийна аьтта дӀаэхна вай. ТӀаккха тахана цара шаьш вай йохийна йолчу гӀалин меттана и кхоъ ангали бун дӀа а хӀоттийна, цу гондахьа цара иблис хелхарш дарх, вайна хилла долу зе, вайна дина долу таӀзар, вай лаьттала къомо лайна долу Ӏазап, иза дицдан йиш йолуш дац, дицдан йиш йолуш дац. Вай къоман чӀир эццалц хӀокху масийтта бӀешерчохь вайна тӀехь хьадахьаш долу и арадаккхар соцур дац. Цкъа мукъана а вешан исторехь, вешан кхолламехь, вай вешан къоман чӀир оьцург хилар, иза дуьненна довзийта дезаш ду, оцу оьрсашна довзийта дезаш ду. И чӀир эцар вай дуьненан юкъахь лелаш долчу низамашна тӀе а тойуш, вешан тӀелаьцна долчу низамашна тӀе а тойуш, царна ян езаш йолу кхел а еш, оцу кхело бина болчу сацам тӀехь уьш жоьпе оза бола безаш бу. И вай дийр а ду, иншааллахӀ, Дала. Тахана Россехь долуш долу хьал лаьттар дац, дуьненан юкъахь долуш долу хьал лаьттар дац. Амма вайна тӀехь диниг, вайна тӀехь лелийниг, вай и диц ца далийтахь, вай и диц ца дахь, вай и дижа ца дижийтахь, оцунах цхьа хан яьлча, и зулам дина йолчу пачхьалкхе жоп дала дезар ду. И зулам дина болу нах уьш дийна ца хилахь, и нехан цӀераш йохуш, вай уьш билгалдала дезар ду. И вай дохор ду, иншааллахӀ, Дала мукъалахь. Цундела тахана оцу трибуналан хьокъехь, цунна гондахьа дуьйцуш долу хабарш, лелош дерг, иза хӀунда дини, стенна дини, иза политический популизм юй бохуш, оцуьнан и гӀуллакх сийсаздан гӀерташ лелаш болу наха деш дерг, лелош дерг гӀазкхийна лууш дерг ду, вай мостагӀашна лууш дерг ду, зуламхошна лууш дерриг ду. Кхин цхьа а хӀума дац. Амма Дала мукъалахь, хьаъа и дийцахь, вай цу тӀехь бан лерина болу болх вай бийр бу, цу тӀехь и болх бан нах билгалбаьхна а бу, уьш хаза шайн говзалла йолуш нах бу, и гӀуллакх довзуш нах бу, дуьненан юкъахь лелла долу хьал довзуш нах бу. Тахана вай дуьххьара кхуллуш яц национальный трибунал. Уьш кхечу къаьмнашкахь хилла а хилла, кхолла а кхоьллина. Амма вай таханаллалц и ца кхуллуш хьадахкар, и вай къоман заьӀапалла ю иза. И заьӀапалла вай хӀунда ю? ХӀунда аьлча, хӀокху тӀаьххьарлерчу 30 шарахь вай лайна долу хӀума, вайна тӀехь дина долу хӀума дина хӀокху дуьнен тӀехь цхьа а къам дац. Ткъа историяхь Россия, нохчийн къоман, нохчийн пачхьалкхе Россия юкъахь долуш долу юкъаметтигашкахь, оцу Россино вайна тӀехь латтийна долу хьал латтийна шен историяхь, муьлхха а тӀемаш хилча, муьлхха а хьал хилча, и хӀума латтийна цхьа а къам дац, оцунах чекхдаьлла цхьа а къам дац. Вайна лайниг лайна, тахана вай дисина долчу хьолехь, дисар дара аьлла цхьа а къам дац, дисина къам дац. Цундела вай тахана мел доьхна делахь, даьржина делахь, Дала мукъалахь, вай къам а тахана шен кхане йолуш къам ду, вай пачхьалкх а шен кхане йолуш пачхьалкх ю. И пачхьалкх хилар, и пачхьалкх чӀагӀлур хилар, и тахана оцу йийсаре дигна долу оьрсийн ницкъаллина кӀелдисина долу нохчийн къам и паргӀатдер хилар вай цхьа а шеко яц. Тахана оцу оьрсийн, гӀазкхийн, оцу вай къоман мостагӀийн, церан хьашт кхочушдеш лелаш болу нах вай жоьпе озор хилар, цуьнан цхьа а шеко яц, цуьнан цхьа а шеко хила ца деза, Дала мукъалахь. ТӀаккха и хӀинца тахана дуьйна дӀа вай бан лерина болу болх, вай бен болу болх, Дала мукъалахь, вай хаамийн гӀирсашкахула и бовзуьйтуш хир бу, и бовза а бовзуьйтур бу, вай нахана а бовзуьйтур бу вай, хӀокху дуьненан юкъахь йолчу массо а институташна а бовзуьйтур бу вай. ТӀаккха и болх муха хир буй, и муха дӀахьур буй. Иза вай цигахь дан лерина дерг хӀума жимма довзуьйтур ду ас. Иза кхаа этап хир ю. Хьалхара этап. Царский, паччахь заманахь дуьйна дӀа оцу Россин пачхьалкхо нохчийн къоман тӀехь дина долу зуламаш, зенаш оцунах лаьцна цхьа агӀо хир ю. Иза тӀеман преступленеш хилар, уьш цхьа а хан йоцуш царах жоп дала дезаш хилар, иза шеконе дилла дезаш дац. ШозлагӀа мур, иза совет Ӏедал долчу хенахь вай дохадар, хьайбах, уьш цигахь хӀетахь вай дохочу хенахь вай къоман тӀехь дина долу зулам, и шен цхьа мур хир бу. ТӀаккха СССР йоьхначул тӀаьхьа, таханлера Путина, Ельцина, Россина вай чохь бина болчу хӀокху шина тӀам тӀехь дина долу зуламаш, зенаш, иза кхозлагӀа этап. ТӀаккха и хьалхарчу паччахь заманахь дуьйна дӀа оцу оьрсийн агӀонаш лаьцна нохчийн къоман тӀехь и зулам деш, и зенаш дина болу нехан цӀераш, нохчий белахь, оьрсий белахь, муьлхха а къоман уьш белахь, немцой белахь, хӀунда аьлча паччахь заманахь вай чохь тӀом ца беш, хӀинца тахана Майрбек Тарамовс яздина билгалдоккхуш жайна ду, цу тӀехь и еш хуур ду вайна, хӀара дерриге дуьне хилла оцу гӀазкхашна тӀаьхьа а гӀоьттина, вайца тӀом беш. Совет заманахь и церан интересаш, церан Ӏалашо чекхъяккхийча, и чекхйоккхуьйтуш болх беш нах хилла. ТӀаккха Ельцина, Путина Россияхь тахана цара вай тӀехь лаьтташ долу хьал, и церан агӀо лаьцна лаьтташ нохчий а бу, гӀазкхий а бу. А церан массеран а цӀераш хир ю, а церан массеран а цӀераш йохур ю. А царна массарна а тахана низамца, шарӀаца, бусалба динехь шарӀ кхел ян езаш йолчарна шарӀ кхел йийр ю. Дуьненан юкъара низамаш тӀе а тевжина, кхечу агӀорхьа кхел ян езаш ерг, светский кхел хуьлу иза, тӀеман заманан трибуналан кхел хуьлу иза, и йийр ю. Амма шаьш динчунах жоп ца луш, оцу динчу зуламах жоьпал хьалхавала цхьа а стаг витар вац, и вита йиш а яц. Кхин хӀумма а ца хилча, вай историяхь дийцина Ӏадилла дезаш ду иза, историяхь и церан цӀераш йовза езаш ю, уьш хаа дезаш ду. ХӀунда тахана шайгахь долу и хьал, иза тидаме а лаьцна, вай оцу мехах дӀакхелхина болу къонахий, уьш сийсаз а беш, уьш емал а беш, церан цӀераш а, цара лелийнарг и дастам агӀорхьа, тӀаьхьа тӀекхуьучу тӀаьхьенна и довза а довзуьйтуш, и довзийта шаьш, и довзийта бохуш, и харц дерш оцу нахана тӀехь и кхуллуш Ӏаш бу и нах. Амма и церан харцо, иншааллахӀ, Дала мукъалахь, чекхъер яц, вай и чекхйолуьйтур яц. ХӀунда аьлча вай хиллачунна, деллачунна хаза хила безаш агӀорхьа, хила дезаш терхьаца, хила дезаш тӀегӀан тӀехь и къаста а дина, кӀай Ӏаьржий, кӀайниг кӀай ду, Ӏаьржниг Ӏаьржа ду. Турпалхо турпалхо ву, ямартхо ямартхо ву. ЦӀераш царна уьш билгал а бохуш охьабохкур бу, уьш довзуьйтур ду. ТӀаккха оцу трибунало, къоман трибунало бина болчу сацамаш тӀехь вай шиъ жайна арадоккхур бу. Хьалхара жайна даймехкан, къоман турпалхой, шозлагӀа жайна даймехкан, къоман ямартхой. Иза хӀора оцу трибунало бина болчу сацамца и церан цӀераш оцу шина жайна тӀехь дӀаяздина хир ю. ДӀакхелхинчеран а хир ю, дийна бисинчеран а хир ю, жоьпе озинчеран а хир ю, иншааллахӀ, Дала мукъалахь. Жоьпе оза ца луш, бойда дӀабаханчеран цӀераш хир ю. Уьш хӀокху дуьнен тӀе миччахьа маьӀӀехь хилахь а, вай къоман тӀехь зулам дина болу нах, уьш лахар а бу, кара а бийр бу, уьш жоьпе а озор бу, иншааллахӀ, Дала мукъалахь. Цундела тахана и трибунал кхоллар, и трибунал хилар, иза вай къоман кхиам бу шуна, и вай къоман хазна а ю шуна, иншааллахӀ, Дала мукъалахь. Оцу веза хинна волчу АллахӀ Дала цу тӀехь хаза къахьега дезаш агӀорхьа къахьега, тахана болуш болу накъостий, вай оцара вовшах лелла болу накъостий, вай Ӏуналлица, вай тергонца, ас юьйцуш ерг сайн Ӏуналлий, вай Ӏуналлий. Ас юьйцуш ерг къоман Ӏуналла ю шуна, оцу къомо оцунна тӀехь ден долу Ӏуналла ду, оцу къомо оцу тӀехь лоцун долу дакъа а ду, къомо, нохчийн къомо цаьрга и болх дӀабахьийта, царна ден долу гӀо а ду, иншааллахӀ, Дала мукъалахь. Оцу тӀехь и дар суна билгалдаккха. ШозлагӀа дерг а хӀинца дина долчу хаттарх тӀехь. ХӀинца и оцу суьдийн белхалой, и цуьнца хӀун принципаш хир ю? ХӀокху кхузахь дина долу къамел, хаттар хӀинца дуьненан юкъахь нохчийн къоман цӀарах, дуьненан юкъара судехь, суд представлять еш волу стаг, и нах, уьш чӀогӀа цӀена нах хила а беза, уьш чӀогӀа билгалбойла нах хила а беза, чӀогӀа хьанал нах хила а беза. Цхьа а шеко яц, муьлхха а стаг цӀена а хила веза шен дахарехь, хьанал а хила а веза, хьанал лела а веза, и даржехь велахь а веза, даржехь вацахь а веза. Амма тахана вай оцу суьдехь билгалбохуш болу нах а, хӀинца хаттар ихванах хьахош ду хаьа суна, таханлерчу дийнахь вай оцу суьдехь кхиделахь Ӏедал кепехь вай билгалбохуш болу нах а, уьш а, цхьана а тайпана таханлерчу дийнахь, я хӀокху вай Ӏедалла, вай маршонан новкъахь, вай маршонан новкъахь ямарт хилла нах бац, хиллехь, уьш ямарт хилла йолу меттиг цаьргара даьлларг, цара динарг а и хьагайта. Таханлерчу дийнахь вай цигахь билгалбохуш болу нах а, уьш а цхьа а нохчийн къомана, нохчийн стагана зе дина, зулам дина, царна тӀехь чӀир яц, довр дац, елахь иза а хьагайта. Амма вай вешан политикехь дӀахьош болу болх а, вешан кадровый политикехь дӀахьош болу болх а, иза вай пайхамар, Делера салам-маршалла хуьлда цунна, цуьнан суннат тӀетевжина а ду, Къуръан тӀетевжина а ду, иншааллахӀ, Дала мукъ лахь. Дала вайна магийнарг, вай пайхамар, Делера салам-маршалла хуьлда цунна, цо вайна магийнарг, иза вайна мага дезаш ду, и вай цу тӀехь даза дезаш а ду. Вай вешан беш болу болх а, оцунна тӀе а тевжина бен беш бац, оцунна тӀе а тевжина бен цхьа гӀулчаш яьккхина а яц, цхьа а стаг билгалъяьккхина а вац, иншааллахӀ, Дала мукъ лахь. Вайн юкъахь нислуш дерг, леллиг, хиллиг. Иза вай массо а хӀума муьлххачу хенахь дийца йиш йолуш ду, къастадан йиш йолуш ду. Оцу суьд болх муха хир бу? Иза суд цигахь судхой хир бу билгалбаьхна. Цхьаъ хир вац, цхьаъ, шиъ, кхоъ, виъ, исс, кхоккха суьдхо. Оцу кхаа этапан дуй, царский паччахь заманахь хилла долу зуламашний, совет заманахь хилла долу зуламашний, тахана Путинний, Ельцин Россияхь, Россияна вайна дина долу заманаш, вайна дина долу зуламашний. Кхоккха суьдхо хир ву, оцу трибунала шен прокурор хир ву. ТӀаккха оцу трибунала вай кхайкхина, юкъабалийна, дуьненан юкъахь бовзуш болу эксперташ хир бу. Дуьненан юкъахь бовзуш болуш, дуьненна бовзуш болуш эксперташ хир бу. ТӀаккха цара вайна шаьш беш болу болх, шаьш деш долу хӀума хаамийн гӀирсашкахула и довзуьйтуш хир ду, вай цу тӀехь Ӏуналла дан йиш хир ю, муьлхха а нохчичун тӀаккха. Муьлхха а нохчи тахана и шена зулам хилла, шен вари дехьа дуьйна дахь, и оцу паччахь заманахь, совет заманахь шена хилла долу зулам, шена хилла долу зе, шена бина болу вон болх, и бийца меттиг хир ю, и дӀакховдо меттиг хир ю. ТӀаккха цу тӀехь бан безаш болу таллам а бина, оцу талламхоша и гӀуллакх прокуратуре дӀалур ду, прокуратуро суьдехь оцу вайна дина долчу зуламех кхеле а диллина, цунна деха дезаш долу жоп доьху. ТӀаккха и суьдхой, я и тахана вай цига хьалха урхалле хӀоттийна волу стаг, цхьанна а дуьненан юкъара суьдехь вай представлять деш хир вац. И суьдхой, я и тахана вай цига билгалваьккхина стаг, иза правительство юкъа вогӀуш вац, ГКД юкъа вогӀуш вац, иза независимая структура ю, амма пачхьалкхан урхаллин кӀелахь ю, пачхьалкхан Ӏуналлин кӀелахь ю. ТӀаккха цига бан безаш болу нах, цаьрга бан безаш болу болх, иза вай хӀара тӀом дӀабирзинчул тӀаьхьа, вай хаьржина долчу Ӏедало уггарчу лакхарчу терхи тӀехь дӀабахьа безаш бу, дӀабахьийта безаш бу и болх. И гӀуллакх, и болх дӀабахьарций, и гӀуллакх дӀакхехьарций, оцу гӀуллакхана тӀехь бина болу талламаший, цигахь хадийна болу маххий, цигахь йина йолу кхеллий, оцуьнца хила дезаш ю вай доьхуш долу жоп, хӀокху историяхь, дуьненан юкъахь, Россияца юкъаметтигехь вай билгалъяккха йиш ю юкъаметтиг. Тахана дуьненан юкъара цхьана кхетараллехь бан безаш болх барий, цига гӀурий бен хила йиш яцарий бохуш дуьйцуш долу къамелаш, уьш цхьа а бух болуш дац. Вай хӀокху дуьненан юкъахь лелаш долчу низамашна тӀе а тевжина, ваьш яккха езаш йолу гӀуллакхаш вай яьккхина, таханлерчу дийнахь вешан къоман трибунал билгал а яьккхина, цигахь и болх дӀабайтар дуьненан юкъарчу низамаша вайна елла бакъо ю иза, цу тӀе тевжина а ду тӀаккха. Уггар коьртаниг Дала вайна елла бакъо ю, тахана ваьш дина долчу таӀзарна жоп дехар, и таӀзар билгал а даьккхина, и таӀзар дина болу нах жоьпе къастабар. Уьш оьрсий белахь, уьш нохчий белахь, уьш муьлхха а къоман белахь, Дала мукъалахь вай и дийр а. Цундела, иншааллахӀ, Дала мукъалахь вай беш болу болх, вай лелош долу хӀума уггар хьалха Делан дуьхьа ду, шозлагӀа вай къоман, вай мехкан, вай тӀаьхьа тӀекхуьуш йолчу тӀаьхьенан дуьхьа ду. Веза хинна волчу АллахӀ Дала и некъ чекхбаккха а, цу тӀехь къахьега а Дала хьекъал, кхетам, собар, ийман, ницкъ а лойла кхуьнан, везан Дела. Дала тӀаьхье беркате йойла. Ассаламу Ӏалайкум ва рахьматуллахӀи таӀала ва баракатухӀ.